Клещи связываются, вот так на этом хомуте вверху. Связываются обязательно они, надо вот тут связать, надо вытянутая сыромять. Вот такая, допустим, новая, свежая, не годится. Надо вытянутая, это либо супонь, либо концы злейцев, крыжовок, вот что-то вот такое. То есть, чтобы уже дальше оно не тянулось. Усе тонкасці рымарскай справы, як зрабіць хамут, аброць ці рассядзёлак і іншую конскую вупраж, жыхар вёскі Ніжняя Чэрніхава Андрэй Еўсючэня пачаў засвойваць яшчэ ў дзяцінстве. Увесь вольны час бавіў на канюшні, дзе сусед рымар дзяліўся з ім сакрэтамі свайго майстэрства. А з цягам часу захапленне пераўтварылася ў справу ўсяго жыцця. Непростая эта работа. Я вам скажу, что тут надо и думать, где-то, чтобы это креатив был, тем более, что это моя основная работа, для того, чтобы я купили эту сбрую, надо что-то придумать, где-то что-то, может, где-то и подглядеть. Вот. Поэтому потом приходится по-разному. Вот. По времени, допустим, пошить на одного коня красивую упряжь уходит от 2 недель до месяца. Андрэй Іванавіч працаваў са скурамі самых розных відаў, якасці і таўшчыні. Магілёўскую лічыць лепшай нават за літоўскую і індыйскую. Шые на спецыяльнай рымарскай швейнай машыне, якая спраўляецца нават з 6 слаямі скуры. Сваім вырабам імкнецца надаць самабытнасць. Упрыгожвае заклёпкамі, махрамі, бразготкамі, скураным пляценнем, аддае хамуты майстрам на размалёўку. Лет 10-20 тому назад шорник это был у каждой деревни. Примерно. В каждой бригаде это точно. В настоящее время, в связи с тем, что лошадей поменьшило, в хозяйствах лошадей намного, почти практически отдельные вообще обходятся без их, то шорников как таковых стало намного меньше. И по Беларуси, я знаю, десятка два-три, не больше таких людей, которые занимаются именно вот этим ремеслом. Акрамя конскай амуніцыі, ўжо некалькі гадоў Андрэй Іванавіч робіць вазы і сані, што зараз таксама рэдкасць. Гэтыя, напрыклад, адправяцца ажно ў Казахстан. А адзін са сваіх вазоў ён нават бачыў знятым у кіно. Майстар шкадуе, што і коней у хуткім часе, напэўна, толькі там і ўбачыш. В основном лошади – это конные клубы, агроусадьбы, и так уже, скажем, серьезные какие-то любители, которые уже без коня не представляют, как и я, что-то такое. Між тым, коні адны з найбольш разумных жывёл, якія не толькі самааддана служаць чалавеку, але і па-сапраўднаму сябруюць з ім. Андрэй Іванавіч спадзяецца, што не знікне гэтае сяброўства і ў будучым, таксама як не знікне і рамяство, якое ён збіраецца перадаць падрастаючаму пакаленню. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».